Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ah. Qala Nabi, "Man mata faqad qama qiyamatuhu." Siapa yang meninggal, mati, wafat, maka kheun Nabi, "Qad qama qiyamatuhu," sungguh telah terjadi kiamat baginya. Jadi, meuninggai nyan awal kiamat. Meunyoe kiamat reuloh donya, enteuk watée kiamat. Makanya geupeuingat, meuninggai nyan kiamat pribadi, kiamat pribadi. "Wa'budu rabbakum ka'annakum tarawhu." Karenanya, sembahlah Tuhanmu seperti kamu melihat Tuhan. Pada saat menyembah Tuhan, beribadat kepada Allah, lagée takalon Allah, beulagée nyan. Ha, maka cukup lagak meunyoe mampu lagée takalon Allah. Ha, indah that. "Wa'budu rabbakum ka'annakum tarawhu." Sembahlah Allah seperti kamu sedang melihat Allah. "Wastaghfiru." "Wastaghfiru rabbakum," minta ampun kepada Tuhan kamu, "fi ayyi halatin," dalam keadaan bagaimanapun keadaan kamu. Kiban mantong keadaan, peue lam taat, istighfar cit. Peue lom lam lalée, peue lom lam dosa. Ya, kiban mantong keadaan tanyoe, geuyue peuleueh istighfar, peuleueh istighfar. Maka penting tapahami bahwa kematian itu kiamat, bahwa hidup ngon ibadat, bahwa hidup ngon istighfar, lhée boh nyan. Kiamat pribadi tanyoe deungon ka meuninggai, nyan ka kiamat. Ka kiamat. Tinggai bandum, reuloh bandum. Hana sapeue na lé. Habéh bandum. Nyang keu nyan, kiamat pribadi. Maka wajar. Geuyue peuleueh ingat maté. Geuyue peuleueh ingat keumatian. Ya. "Man aktsara dzikral maut lam yamut qabla ajalihi." Siapa yang banyak-banyak ingat kematian, niscaya tidak mati hatinya sebelum tiba ajal, wa yadkhulu alaihi tsalatsu khisal, dan berbuah laba tiga catatan. Taingat maté, taingat maté, nyan lhée boh laba. Awwaluha al-mubadarah ila taubah. Pertama, ingat maté akan membuat segera bertobat. Segera bertobat. Hana lé lalée, hana lé. Tatobat. Tiep malam na seumayang sunat tobat. Tiep malam manoe tobat. Tiep malam istighfar tobat. Maka, teuingat keu maté, teuingat keu maté. Satu saat, rumoh nyoe tinggai, bangunan nyoe tinggai, moto nyoe tinggai, Honda nyoe tinggai, semua usaha nyoe tinggai, bajée pakaian semua lepas. Oh, kiban hana tatobat, oh. Kiban hana, peue na lagak that. Peue na beutôi that. Peue na ka timang that, hana. Reuloh. Tanyoe tamong lam tipe reuloh. Maka geukheun mubadarah ila taubah. Nyang keudua, al-qanaah bi rizqin yasir. Ureuëng nyang ingat maté, puas dengan rezeki walau sedikit. Walau sedikit, hana mengeluh. Ha. Iga iboh lam piring peunoh-peunoh kanji. Atau bak tanyoe mutilik dong. Lah kiban iboh peue na? Bubur na. Peue takheun? Tutôp hanya punggong piring. Hana tanda-tanda pajoh kanji. Jeuet cit, hana beungéh-beungéh. Meubiasa meunyoe tanyoe hana teuingat keu maté, óh ban takalon kanji meutilik meunan mantong, ta-eu kanji gak pakai kah le ikei pakon miet. Nyan tanda hana ingat keu maté. Makanya bék riuh-riuh, peue nyang meuteumé seungab laju. Nyan apa? Ingat keu maté, puas dengan apa yang kita dapat. Nyang keulhèe, an-nasyat fil ibadah, rajin dalam ibadat. Malam nyoe ka keunong tasbeh. Pakon brat teuma tasbeh? Hana meuho keu keunoe malam nyoe. Hana meuho taju. Hana meuho taju. Hana, cit teunang, teunang. Atai na ibadat, teunang, teunang. Nyan keuh nasyat, rajin, rajin berbuat ibadat. Hana jenuh-jenuh, hana bosan-bosan. Ha, maka ureueng chik lôn keumbali bahwa hidup memang siat kong, siat kong. Ya, biasalah. Óh takalon watèe hana lé, yah hana lé, mak hana lé, nèk hana lé, cik hana lé, bandum ka habéh, habéh, habéh. Ya. Bahkan tidak sedikit ka itamong bak garisan nyoe, kadang bang, kadang adék, kadang kak. Ka mulai hana lé, ka mulai hana lé. Ha, tinggai giliran tanyoe, tunggu giliran tanyoe tu. Makanya, ya, bahwa geuyue tanyoe ingat maté normal mantong, wajar mantong. Peunteng that geuyue ingat maté. Karena nyan keuh nyan jeuet keu ubat. Qala Sayyidina Abu Bakar, "Al-mautu babun." Maté adalah satu pintu. "Wa kullun nas dakhiluhu." Semua manusia pasti akan masuk dalam pintu itu. Pintu kematian. Ya laita sya'ri ba'dal bab madda. Aduhai, aduhai. Geukheun lé Abu Bakar, "Aduhai, bagaimanakah nasibku setelah melewati pintu mati itu?" Pintu maté, kuburan. Óh lheueh kuburan, mahsyar. Óh lheueh mahsyar, sirat. Óh lheueh sirat, ya Allah, leupah panjang. Hisab, pertanggungjawaban segala kegiatan yang talakukan. Makanya geukheun lé Abu Bakar, maté saboh pintoe. Bandum tanyoe harôh tamong lam pintoe maté, harôh tamong. Dan aduhai, kiban untông lôn óh lheueh maté, óh lheueh maté. Kiban. Ha? Óh tajak bak komplek kuburan, paih that le nan-nan. Bandum taturi, taturi na tabaca, pulan, pulan, pulan. Kiban awaknyan di dalam, kiban awaknyan di dalam. Yang pada saatnya, eunteuk akan gantian, tanyoe teuma, tanyoe teuma. Maka geukheun, ureueng nyang peumanoe manyét uroe nyoe adalah manyét untuk besok. Ya, meunan geukheun. Bahwa ureueng peumanoe manyét uroe nyoe adalah calon manyét untuk besok. Ya. Mayyitun ghadin, mayét besok yang mempersiapkan mayét hari ini. Ngon na mayét, toh tukang persiap mayét toh. Tukang peumanoe, tukang peukapan, tukang peugét keureunda, tukang kuhuru. Nyoe keuh mayét-mayét besok. Calon mayét, mayét uroe nyoe cit teungoh tapeusiapkan. Maka geukheun, mayét besok, mayét besok adalah yang mempersiapkan mayét hari ini. Yang mempersiapkan mayét hari ini. Maka hana rata nyan di kuhuru. Biasalah takalon aneuk miet, aneuk miet nyoe. Kuhuru moyang-moyang lam nyoe. Ha, meunyoe iboh taloe ayer, itu kadang trok mungka nangki tadeungoe peue geukontak. Macam di moyang. Pakon lagèe nyan keuh hana beuban sapeue. Hana beuban sapeue. Padahal ureueng peumanoe mayét uroe nyoe adalah mayét besok, mayét besok. Al-mautu ahwanu mimma ba'dahu wa asyaddu mimma qablahu. Maté lebih enteng dari apa yang setelah maté. Maté nyan brat, tapi jauh leubeh brat lam kubu, leubeh brat di mahsyar, leubeh brat di mizan, leubeh brat di sirat. Nyoe ka lewat nyan baru aman. Ya, ka tanyoe jieb ie kulam Nabi, hana lé haus-haus. Ka tapeuduek tapak aki bak pintoe syeuruga. Ka tamong, nyan barô aman. Pakriban beuruntung, nyang geukheun lé Tuhan meulalui malaikat, "Droe-droe bèk tamong ilèe, jak mita awaknyan, toe-toe nyang jeuet peutamong. Nyang jeuet peutamong lam syeuruga, jak cok, jak cok." Ha, nyang boh-boh kanji meutilik bak punggong piréng, acok, acok peutamong lam. Acok peutamong lam syeuruga teuma. Bèk lagèe nyan. Ha, acok. Makanya, ureueng chik lôn ya, hana berlebihan bahwa salah saboh catatan agama geuyue ingat kepada mati, geuyue ingat kepada mati. Ya, mudah-mudahan ya tameulakèe bak Allah mati tanyoe dalam keadaan selamat iman. Walhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.